Pasian in a geel nuntakna cih tu Pentecost ah Galatia lian 5 bulphuh in a gen sawm hangin a khangnote a dingin Mikang pau in a projector koih hangin a Life as God Intended ci hangin a Pasian in a geel, Pasian a ngim, ei a dingin hong ngimsak, hong geelsak nuntakna, suahtakna, flesh and fruit, taksa le gah cih in a thu thum in a gen ding hi hang. Mihing pen tua ka pa piangte department, sociology department ah kum 200 sung khawng kinialna lianpi a om pen social psychologist ahih kei social scientist te lakah mihing pen khat lawhcingsak a, khat lawhcingsak lo, khat ginasak a, a ginasak lo pen a pianpih uh hiam, ahih kei leh a khankhiatna uh hiam, nature, a pianpih uh a gina lo ngiat om maw, ahih kei leh a khankhiatna uh nurture maw, a kimakaih zia maw, koi hi zaw ding hiam cih pen kinialna, pilsinna tampi tak om hi. Tua psychologist lamte, sociologist bek hi lo in a, psychologist lamte nangawn kinial, biologist te nangawn kinial in a, mihing pen a pianzia hang uh a sia maw, ahih kei leh a khankhiatna uh hang a sia maw cih pen kinialna tampi om hi. Khat lawhcingsak a, khat a lawhcingsak lo pen. Ahi zongin a 1926 pan 27 kikal a Minnesota Crime Commission te in a Minnesota a gitlohna tawh kisai thukante in a amau report pen a bang hong gen uh hiam cih leh, Mikang pau theite in a, Mikang pau na na sim mai un la, naungek khempeuh pen migilo sa in piang hi ci maw kei ve. Every baby starts life as a little savage maw. Angsung thei mahmah a, angsung khual mahmah hi. A deih khat pen a deih hun mah in deih hi. A deih hun a deih lian pen na piak kei leh a sih heh in a, tangtel sih tan zah in heh hi. Mi that zo ding zah in a hehpihhuai, tha nei lo hi kei leng that zo ding zah in hehpihhuai hi. A lungsim sia hi. Gentehna dingin a nawi hong duh hun in a nawi pia kei lecin ling lanlan liang a hong that zo ding zah in heh hi ci. Naungek pen a cute luai cih bang khol lo maw. Nawi hong duh vanglak leu zan lai nangawn pate ihmu cih om lo hong kiphong. Ki-awi mahmah buangsa muai ve. A nu tawh pangkhawm lai uh. Ina hih bangah a naupang lai uh a lungsim uh angsung thei no, a deih khat uh deih ai ci a gitlohna pen uh kilimtak kikem loin tua bangah ut bangbangah om dingin a kiphal hileh, naupang khempeuh, every child will grow up a criminal, a thief, a killer, a rapist ci. Naupang khempeuh pen migilo, guta, tualthat, mibuan suak ding hi ci lawmlawm e. Tua hangah Lai Siangtho in zong i pianpih a, i zia i tong limlim i nu gil sung pan mimawh hi hang na ci ei ve. Bishop J.C. Ryle, Liverpool a Anglican te bishop pa in a, nu khat in a, a tano nem ngingiak pen sang ding maw, tom ding cih gen thei lo hi. Mi thanem hong hi ding maw, mi thahat hi cih gen thei lo hi. Mipil hong hi ding maw, mihai hong hi ding cih gen thei lo hi. Ahi zongin a kician takin a gen theih khat bel, tua a ta pen hong lianto ding a, ginat loh le mawhnopna lungtang neisa in hong piang ding hi ci maw. Tua bel ticia sa hi. Mawhnopna lungtang nei ding pen bel ahi ding sa hi ci. Bang hang hiam cih leh mihing a mawhsa a piang hi cianga, David in ka nu gil sung pan a mawhsa in ka suak hi ci maw. Tua hanga dena i Lai Siangtho simna mihing pianziate hong kilahkhiatna pen a cih ciangin ah, tua lai-a taksa a cih ciang mi Greek pau a bios pen hih i taksa biology hong kilakna pen zang lo in ah sarx cih khat na na zang ahi ve. Sarx hong ci pak ua le na kiang ua tek na len un la, a thei lua dan khat in na kian gemgam un la, sarx na ci pong vua. Sark hi lo maw, sarx, SARX hi in ah, tua cihnopna ah hih i taksa pen hi masa lo in ah, Pasian kihel lo a nuntakna limlim. Kha thu hih i muh theih loh kha dawi thu zong hi mai thei, ang a nungta Pasian a kihel kei leh sarx vai kici e. I nuntakna Pasian hong uk kei peuhpeuh leh leitung vai a na ci ve Lai Siangtho in. Ang i taksa zong Kha Siangtho in a uk le pen, Kha Siangtho makaih taksa i le pen leitung vai ci lo in kha vai na na ci leuleu maw. Hih lai taksa pen a gen hi lo in ah, i pianzia limlim, Pasian kihel lo, Pasian tawh kizopna kitansa piangte i hih man sarx hong na ci a sawltak Paul in ah. Tuate pen den a i genna ah bang hong, hiah Galati a lian 5-na a neu 19-na, numei tawh mawhnopna, thangtatna, lanluat man a khelhna, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, kikhenna, pawltuam lungsim neihna, enna, zukhamna le biakna pawi a zukhamna kipan a dangdangte ahi hi ci. I pianpih, i ngeina hi a ci ve hi. Cihnopna hih bang mi na muh ciang Jesu na nei, a nei nai lo ahih leh lamdangsak kei un. Mihing pianzia hi a ci. Mi eng, mi haza, pawltuam lungsim nei, mi tawh ki-el nuam phadeuh cih khong, heh pahpah cih khong, kitot a uk phadeuh cih khong na muh leh lamdangsak kei un. Mihing pianzia hi a ci. Bang hiam cih leh a mawhsa piang i ciang Jesu nei nai lo, Pentecost ni a Kha Siangtho hong kibuah pen ei tung hong tung nai lo hi leh lamdangsak ding hi lo, ahi ding mah ahi a ci dan ahi ve. Maw. Tua hanga hih lai-a kong gelhna, mihing khempeuh den a ka pa piang gen Eden huan pan a tuksa a suak hi mawk i hih man, mawhnopna pianzia tawh a kisuak hi a. Tua hanga Topa Jesu in Matthai 15 a neu 19-na, a pualamte hi kei ve aw, mawhna i cih pen a sung pan hong kipan hi ve ci e maw. A sung pan hong kipan ahih man a va kisemkhia bek hi, mawhna laigil taktak pen i sungah hi ve a ci e. I pianzia, i nature hi ve ci. Bek lo in ah Isai a lian 6 sim le uh cin, den a kinialna pen, sociology a kinialna pen hong pe le, den a dawng hi ve. Khatna i pianzia hi ci hi. A nihna dingin ah Isai a lian 6 sim le uh cin, i nurture, i khankhiatna zong hi veve hi. Isai a lian 6-na ah, Isaiah in bang hong mu hiam cih leh vision hong mu, vision hong mu mah in amah pen royal family, kumpite innkuan ahih man, min zahtak veve hi ve. Tulai pau le elite group i cih, a sen sang deuh, class sang deuh a kikoih mi hi maw. Tua hi ciang amau pen ahi kheukheu-te uh ahi ve, kumpi nam ahih man un ah. Zong nuamsa uh. Mi bang a thangtat zong hi lo, mi zahtak ding a om. Ahi zongin ah mi gensiat pen hat mahmah uh hi kha ding hi. Mi hawmthawh hat mahmah uh hi kha ding hi. A nungta Pasian, a siangtho Pasian hong muh ciang, lawmlawm, ka kam a hoih lo pau na kam hi a, a hoih lo a paute lakah ka teng hi. Kei bang suak mawk ding ka hiam, hamsiat hi ta ing a cih leh, vantungmi hong pai a, a kamah mei-am koihsak in ah na siangtho ta hi ci. Isai mawhna pen bang hiam cih leh mi gensiat mawhna. Le mi gensiate tawh a kithuah mawhna pen Pa Siangtho Pasian hong muh ciang, a pualamah mi muhdan a kumpi nam mi zahtakhuai, mi hi khaukhau ka hih hang, ka kam pen ka tukna lianpi pen hi ve ci hong mukhia hi. Isai in bang hong dawng le pen, ka pianzia lah hi, ka khankhiatna zong hi, ka kim ka pamten zong mi gensiat hat lua, kei bel a mawh mah hing a ci ding dan ahi ve. Tua hangah Roma lian 3 a neu 23-na ah sawltak Paul in, kuamah Pasian mai-ah a cing om lo hi. Pasian vangliatna pan i kekhia tek a, Pasian vanglian mahmah hong bawl kim lai, i thanem tek a, mi kim khempeuh i mawh hi. Leitungah kuamah a mawh lo om lo hi. Pasian mai-ah a cing zo om lo hi, na ci e maw? Hih lai-ah case study hong ci pak ing in ah. Case study, hih lai-ah mi gensia, slanderers cih pen Korin masa a lian 6 ah zong na na kigelh in cin. Vantung tung lo dingte list sung mah na om in ah, nung lamah i gen, nu le nu, pa le pa, a zangte zahzah a mi gensiate zong vantung tung lo ding phuai a om hi ci e, Lai Siangtho in. Nung um uh hia? Korin masa hong phen pak dih vua le guai. Hia, den a lasate pawlkhat in hong et dan hong up tuak kei uh. Korin masa a lian 6, a neu 9 pan. Korin masa a lian 6 a neu 9 pan. Migilote Pasian ukna sungah lut het lohna dingun a thei uh hi. Note kihaibawl kei un, numei tawh paktatte, milim biate, mi zi ahih kei leh mi pasal tawh mawhte, pasal le pasal a khialte, a gutate, a huaihamte, zukhamte, mi gensiate, ahih kei leh mi na a sutte khat beek Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Ahi zongin note tua bang nuntakna pan Topan hong honkhia ta hi ci e maw? You were, note nidangin na tua ci ngei uh hi ci e Mangpau ah. Ka cihnopna, hia, mihing pianzia a hoih lo tampi kilaklak ah kigensiat cih kong zatna sese pen, Zomi innkuan a tamzaw a siasak pen kigensiatna mu kei ve. Pawlpi tamzaw zong a siasak pen kigensiatna mu e. Ei tawh kisai lo teng sai nuam luai cianga. Maw. Khat veivei hih ka pa piangte dante academician te ka pahtakna bilbel pen amau theih loh, amau line ahih kei leh ken tel kei ngei ci vilvel lel un. Hopih thei nawn lo ve. Tua hangah ka nun ko innkuan sungah PhD zo hon khat om uh ahih ciangah, professor pipi hon khat om uh ahih ciangah, i PhD zo teng zong haina ciang khat nei tek uh, amau theih lohte kuppih thei lo ci mawk e ka nun. Ang pa piang bel mi tawh kiho nuam mahmah i maw, na hopih leu cin. Ena hiah hih kong genna pen pawlpi a tamzaw, innkuan a sia a tamzaw pen a kisai lo teng a kigengen man khawng hi. Nupa a sia a tamzaw, kiteng ding kim lai, kiteng lo teng khawng. Bangci sia le i paunak ah zawl thu kikal ah sialpi kita maw, saipi kita, a saipi zong kita phial ven tawh ei pawl a, sialpi kita maw. Kuaten kitasak a leh a mi gengen teng hi lel e. A kingaite hi peuhmah lopi. Ahi hang maw, Thuciam Lui sim unla, Judahte ngeina sim leu cin maw, phak natna pen mi gensiate natna kici ei ve. Mosi gen pak ni ei. Mosi Pasian tawh hong kimuh ciang, Pa Piang ci pahpah ni amah, hong zin ai ciang amah nungah Sinai mual va kah ai ciang Egypt a om lai-a Thuciam 10 Pasian tawh na kipia kik uh tam thei khang inah. Ahi zong inah Mosi Pasian tawh a kimu a, Mosi aw, Egypt ah kong sawl ding hi a cih ciang, Pasian kiangah Mosi inah hong um lo ding uh hi a ci a maw. Thu thum lak ahi ve maw. Na ciangkhut khesuk oh, bang suak a leh? Gul. Tua zawh ciang tui pen bang suak a leh? Si. Ahi hang a khut pen hong bang ci a leh? Phak. Jewish theologian ten, Judah ten a gen uh ciang maw, Egypt gamah tui pen si suak kik a, ciangkhut pen gul suak kik a, ahi hang phak natna Pasian in tungsak lo hi. Mosi khut hong phak zenzen pen tua Egypt gama om Israel miten hong um kei inteh ci a gensiat man a phak a musak hi a khut a ci. I telsiam hia? Egypt gam a tun ciang a khut hong phak kik nawn lo ahi ve. Judahte ngaihsutna, mi gensiasiate pen a lungtang uh phak ahih man a pualam ah hong kilangkhia hi. Tua hangin a phak natna pen mi gensia natna hi a ci uh e. A lungtang phak khin ahih ciang a pualam zong hong phak hi. Judahte ngaihsutna hi maw i gen tua pen. Hih teng bang hang gen dihdih ka hiam cih leh, tua dan ahi mawk leh kua cing mawk ding Pasian mai-ah? Kua vantung tung zo peuhmah mawk ding ei gamtat hoih tawh? Pasian thukham teng i zuih zawh man Galati sungah a gen ni lo. A cing ding leh kuamah cing lo hi. Zuih ding tam om lua, 316 val om. Khat bekbek i khial zaw vek a khial. Maw, tua hi leh mawk leh kua cing mawk ding? Tua hangah sawltak Paul in a lungdam huai dan, tua khempeuh pan a suakta dinga, Pasian dan pan a suakta dinga, Jesu in ah note a suakta dingin hong sap hi a ci ei. Dena a bul i patna Galati a lian 5na sungah, Khrih in eite hong hotkhiat khitna hangin mi suaktate hi khinta ahih manin tua suahtakna thu ah kipin om unla, sila va suak kik nawn kei un. Thukham zuih zawh lohna pan zong suaktasak hi. Thukham dan pan zong suaktasak khinta ahih man suakta takin om in a ci uh e maw. Sin is not just what we do, it is who we are apart from God. Khangnote, ang i va kawm man, zu i va kham man, mi gensiat mana mi mawh kihi pah lo in ah, mi mawh i hih mana tuate a va kihih hi zaw hi ve. It's who we are. Being sinful is who we are before Christ. Tua hanga a nihna dingin a sawltak Paul in Jesu sungah suakta i hih manin na suahtakna uh zangkhial kei un. Bang teng pan suakta i hiam cih leh, khatna dingin Topa Jesu in ah nunga i sutsa Galati lian 1 pan a lian 4na ngaihsun kik le uh cin, mawhna hanga Pasian dan i thuak ding, penalty i thuak ding, hamsiat, thupha san zawh loh nading, kamsiatna khempeuh le hell gam tun nading ahi zongin ah, singlamteh tungah Jesu in ah tua curse, hamsiatna khempeuh hong puaksak khin ahih man, mawhna le sihna le tawntung sihna dan pan hong suaktasak khin hi. Penalty maw, P thum danin gen leng. Penalty of sin pan Jesu in ah ei i thuak ding teng hong puaksak khin hi. I gensa teng a tomlak kik tawh kibang pian hi ve aw. Sawltak Paul in zong gen kikkik ei ci-in zong gen kikkik mai hi ve. Ang tu lai bel kisuang lo, bang hang hiam cih leh Iain McGilchrist, Oxford a neuroscientist khat in laibu ka sim leh mihing khat in thu sagih vei khoi zak kei leh kitel zo lo hi ci. Ei ciang a gen kikkik hi ta. Nuam e. Okay. Penalty of sin, mawhna hangah i thuak ding. Mi point i kan khak ciang, mi point, Pa Piang na thei a mi point. Traffic light. Okay, mi point i kan khak ciang sum i liau ding banga. Mawhna hanga i thuak ding teng Jesu in hong thuaksak khin ahih man a suakta hi hang ci. Tua bek hi lo in ah, the power of sin, mawhna i vangliatna pan zong hong suaktasak ta ahih man mawhna sila le thukham sila na suak nawn kei un ci. Kong it pawlpi mite, mawhna in hong zawh kul nawn lo hi ve, a zo thei hi ve taktak a. Pentecost ni a Kha Siangtho hong kipiak ciang, den a huh pang pai khin ta i cih, a Latin a forte kici in ah, G pan a F ah jing, jing ci a va tusuk pen. Maw le, music siamte a forte pen a khauhsak pen cihna hi ve. Tua hong khauhsak ding Kha Siangtho. Mawhna in hong uk kul nawn lo. Mawhna a i zawhzawh nading Kha Siangtho hong kipia khin ta ci. Tua hang mawhna sila hih kul lo. Suakta hi hang, ut bangbanga mawhna bawl na hih leh bel a suakta lo sila na hi ve. Isaiah Berlin in ah, Judahte mipilpa in ah, suahtakna nam nih om hi, positive freedom le negative freedom ci in ah, negative freedom pen koi hiam khat pan suakta, gentehna ding Egypt gam pan suakta, mawhna le dawimangpa sila pan suakta. Positive freedom i cih ciang freedom for bang dinga suakta. Minam vai ah zong hih i theih loh ciang, pawlpi vai ah zong hih i theih loh ciang tampi tak buaina om thei hi. Democracy deih hang, suahtakna deih hang, amen. Ang i suahtakna pen bang hih dinga suakta cih hong om ding hi. Tua i zatkhialh ngeingei leh freedom for pen suakta taka Pasian mawhna in hong nawngkaisak nawn lo a bia thei dinga suakta hi ve. Mawhna in i innkuan hong suksiat nawn loh ding, mawhna in i gam i minam a vai a hawm nawn loh dinga a suakta dinga Jesu singlamteh ah si hi. Tua hi lo mawk a i ut banga i om leh freedom kici loin tua pen anarchy kici, ut bangbanga omna. Freedom for, positive le negative freedom. Bang dinga suakta, mawhna in hong nawngkaisak nawn lo dingin suakta taka Kha Siangtho in hong makaih a nungta hilhial dinga, Kha Siangtho inn sunga laizang hong tang dinga, hehpihna, itnate tui kia tang kia, tua nuntakna a zang dia Topa in hong suahtaksak hi zen ei ve. Ang nung lamah i gen mah lai, mah bangin ah i mihing lui ngeina zong temporary i hih man, vantung i tun ma dong bel a pi thumna, presence of sin, mawhna omna sung pan bel suakta ngei lo ding hi ve. A penalty le a power, a vangliatna pan bel suakta, presence, mawhna, i sunga mawhna a om kiukiau laina bel vantung i tun ciang bei ding hi. Tua ciang a nop ding dan ngaihsun sin dih uh. Tua i innkuan a nop lo, i minam a mawh a nop lo, vai khat peuhpeuh nuam lo khempeuh maw, mawhna hang ei ve. I nupa kal a nuam lote zong mawhna hang mah ei ve. Vantung i tun ciang tua them neng nangawn om nawn lo ding, a nop zen ding dan. Topa in a suakta dingin hong sap hi. Tua ahih manin ah suakta khinta na hih manun sila va suak nawn kei un ci. Thukham sila lah hi nawn kei unla, mawhna in a ut bangbang a sawi kawikawi ding lah hi nawn kei unla ci. Mi pawlkhat pen a hehpih huai dan uh, muhdah huai lo, huat huai lo, hehpih huai uh ei ve. A mawhna uh na ut ciacia, amau ut lo pipi phial a sawl kawikawi mai e. Ko pawl khamtheih ka zongsat lai khawng uh, zingsang khang lo phet, kua sum tuni lak va khem theih a, sum va laksak theih ding a le number 4 man ding cih pen a mawhna in hong nguk ang sawl hi ta ziau mai e. Mawhna ki-uksak nawn kei un, lungsim siatna khawng ki-uksak nawn kei un, tua pan suakta dinga Kha Siangtho hong kipia hi ci maw. Pentecost i cih pen, Jew ten gen le Festival of Shavuot ci-in a, Shavuot hong ci leuleu vawle. Shavuot amau ni 50 ni a zat Sabbath kal maw, Sabbath kal sagih a kigawmkhop a zing ciang a 50 ni a zat uh hi in ah, tua pen Mosi Sinai mual a va pai a thukham 10 a lak ni Pawi ei ve. Tua lai-ah thukham 10 a va lak limtak na sim kik le uh cin, meilum hong kai dingin meikuang lei tawh a kibang tawh Pasian in thukham gelh hi ci ei ve. Thuciam Thak hun hong tun ciang Ezekiel le Jeremiah in ah suangpekte tungah hi nawn lo ding a, suang lungtangah hi nawn lo ding a, amau lungtangah ka thukham, ka deihna ka gelh ding hi a cih. Pentecost ni hong tun ciang lei tawh kibang meikuang a cih pen Pasian in tun a thukham suangpek le thuciam lui ahi nawn loin a Kha Siangtho a sungah teng ta ding, Kha Siangtho in makaih ding hi a ci. Tua hanga Topa Jesu hong sih man, amah hang bekbek a ka thuak zawh loh ding, thuak ding teng Jesu in hong puaksak a, ka zawh loh ding mawhna sila hi kim lai, mawhna zawh nading Kha Siangtho hong piak a, lungdam si nge, kei hang bangmah pang lo ci a Pasian a belte Kha Siangtho in makaih a gah hong suang uh hi ci e maw. Gah hong suang uh hi. Dena, tuni bel nungai hi dan, a CNA na pai man lo i man, pawi ni ahi man hong tamsut pi kei hang, na lung a nop loh khak le cih. Dena sawltak Paul in amau gamtat hoih suang, thukham khawng a suang a, Jesu bek mah a suang lote pen in vunat suang veve te le thukham khempeuh zui in la a kiphatmawh le a vekin zong tan khiau hen a cih pen. Tua i sim ciang nuam lo thei ahi cianga kihilh cian vet ni na. Bang hiam cih leh Galatite omna ah tulai Turkey ah tanglai in a biakna, Sibela biakna khat om in ah. Tua pen amau Sibela a biak uh ciang bang hi uh hiam cih leh a siampite in ah, hua siampi neu a suak nuamte pen a zunthakna uh tansak in ah, amah pen numei pasal kikal ah hat zawk sem nading le numei pasal kikal ah nau khong neih theih nading pasian ahih man tua pasal zunthakna pen biakpiakna pia zel uh ei ve. Sawltak Paul in tua za amau gamtat suang nuam a, tua za amau thukham zuih zawh suang nuam a, Jesu hun sa lo ahih leh vunat nuam vetvet uh leh hihte bangin va hih vet, thu um lote bangin hih vet le uh ei ve ci. Bang hiam cih leh vunat vunat lo, thukham thukham lo, kisai nawn lo, a kisaipi pen Jesu nei ding hanga amah bek kicing ahih man a Kha Siangtho nong makaih ding a, a Kha Siangtho nong makaih man itna tawh kidim ding, tua mah thupi pen hi ci e maw. Paul hih zahta a kam a khauhna pen a dang hi loin Jesu le na dang i behlap ngeingei le pen vantung kisuplawh thei man, mi tawntung tawh kimawl i hih man sawltak Paul in hih zah kammal khauh zang ei ve. Jesu bek mah, sola Christus, Jesu bek mah kicing hi, vantung le Pasian maipha i ngah nadingin cih. Mawhna dan pan i suahtak nading, mawhna vangliatna pan i suahtak nading Jesu kicing ahih man, aman a Kha Siangtho Pentecost ni nung pia lailai a huhpa hong pai khin ta ahih man Topan pahtawina teng tang ta hen. Tua banga hong hotkhiat khit a, hong suahtaksak khit a, a Kha Siangtho hong piak ciang gah kisuang ci-in ah Galatia lian 5 pan 22 pan 25. Hih lai-ah ei pau in ah, a lemlian lo khat pen ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatnate ci mawkin, Mikang pau ah na sim uh leh, "But the fruit of the Spirit" na ci dingin Kha Siangtho gahte ci lo ahi ve. Kha Siangtho gah pen, khangnote a dingin ah, "The fruits of the Spirit are" ci lo in ah maw. Kha Siangtho gahte pen ci lo in ah, "The fruit of the Spirit is." Kha Siangtho gah i cih in gah khat bek hi, gahte hi lo. A Greek ah zong singular hi. Tua gah khat pen a taste, a limzia. Ka hai bangin hong ngaihsun mai la, zawl lel kai ciang tang nuam hai danin hong tuat un la. Neu lai a tang nuam ah sarzuk le hai lo ding a ka pa piangte in khong kipai to zel hi. Sarzuk cil lunglian huai. Beimang khin ta lo dia maw tun khuasunga sarzuk teng zong. Ina ia zawl le lai ciang maw. Gocin khum veng ciang zong kham zawl ciang sam le luai ciang mai zawl manin a. Hai danin tuat leu cin. Aia a khabe lak kei leng itna tawh na kidim. A langkhat kei leng lungdamna tawh kidim. A langkhat kei leng daihna tawh kidim. A langkhat kei leng lungduai, hih lai patience bang pen a Greek kammal pen pua keikai, suang pua. Cia pua keikai zo hi ci maw kei ve. Kha Siangtho neite pen lungduai hi, pua keikai zo hi. Ok, na kiang ua tek na len un la, pua keikai na kici pak vawle. Pua keikai zo hi. Tua zawh ciang lungduai hi. Kindness, dik hi, thiat hi. Goodness, mi hoih hi, thiat hi. Faithfulness, citak hi. Gentleness, nunnem mahmah hi. Tawpna, self control, amah le amah ki-uk zo mahmah hi. Kha Siangtho i neih nak leh thukham, Thuciam Lui ah zong kisam nawn kei ve, bang hang kisam nawn lo. Hih teng gah mawk uh ahih ciang a ci ve, sawltak Paul in Kha Siangtho neite. I tel ding maw? A letsong thupisak nam i hi a, ken zong thupisak hing. Pasian letsong hong pia kei leh thu gen thei lo ding hing. Ka thugen masak penpen ka va simkhiat hi, A4 size ah print a. Cia sim thawh lecture piak a va kisim mai hi. Pasian in thugen theihna letsong hong pia hi, neu muh lo hi. Ang letsong Pasian la thei ahi ve. Samson a letsong piak a sam a kitankhiat a bei ahi ve. Letsong mang thei ahi ve. Sawltak Paul nangawn a teek Pasian a lak ding ciang a letsong kiam hial a kici ahi ve, Lai Siangtho sangin tia. Bang hang hiam cih leh, Timothy aw, thu kong etsak ding na dam ding ci nawn lo in ah, na gilpi nai man lenggah zu themthem na dawn in ci. Thu ngetsak ziau dam thei nawn lo hiam, a mainul kilawng le a dam ziau pen in bang hang tua ci hiam a kici. I telsiam hia? Letsong a bei thei. Ahi hang Kha Siangtho nei taktakte pen ei sawm zong hi lo, a gah hi mawk e. Ei gahsak sawm hi lo. Tua hang a Topa Jesu in kei tawh nong kizop uh leh bang ci a leh, gah na suang ding uh hi. Amah nei, amah tawh kizom i hih man hong gahkhia. Tua a gah pen khat bekbek hi in ah, tua khat bekbek pen hih teng hi mai ve aw. Bangci gen zen ding. Pasian zong Pa, Tapa, Kha Siangtho khat i cih dan a, Adam le Eva nupa suah ciang ekhad ci, Hebrew pau pum khat a cih dan a, Adam le Evi hi gegu pum khat, khat a cih teitei dan a, pum khat hi in, tua pum khat pen itna tawh kidim hen han ci ei. Kha Siangtho nei kici teng tuni kicek ni ei leh, kei pan i vekin ah itna i nei hia? Nei kei teh kici lehang lah a heh nuam zong om ngel ni hang in ah. Kua kam tuam sit zaw cih nangawn kidem nuam phial ding i ciang. Nei kei teh bel kici kei ni, a nei vive dingin zong hong um ing. Ang i neih Kha Siangtho ahih leh itna i gah hia? Lungdam ngaungauna i gah hia? Joy. Happy ciang hi lo maw? Makarios, joy. Peace, eirene, shalom ahi ve Hebrew pau ah. Shalom cih ciang a lungsim, a ngaihsutna, a kha pum khat a om hilhial ahih man, whole, holistic flourishing i cih maw? Holistic health. A pum cidam mai, a kha cidam, a lungsim cidam, a taksa cidam, om hithiat mai. Tua bang mite tawh na kimuh ciang maw, a kiang aw tu leu cin bangmah gen kei zaw, i om nuam tuam pong ahi ve. Shalom nei uh ahih ciang a, pawlkhat bel i gal muh phet kigim. Bang hong gen zel tam maw ci. Hih shalom neite bel bangmah gen lo, i kiang ang nui phiphe le zong i kha khat tawldam hiau mawk. Va kawi phei ding a hoih e khat veve. Patience, lungduai, kindness, nunnem hithiat. Goodness, mi hoih hithiat. Nunnem, citak, hi hithiat. Citak mahmah in gilo mahmah ci lo. Citak mahmah in hi hithiat. Gentleness, gentle mahmah ci, gentle i cih ciang maw, ei pau bangci gen zen. Ahi didel ci zen ding hia. Hong hopih dedel thei. Gentle, gentleman. Self control, ki-uk zo. Tun ngaihsun vawle, Kha Siangtho tawh hong pai ahi a kilatna maw? Amah le amah ki-uk zo mahmah, nunnem hithiat tawm mahmah e. Lungduai tawm e. Amah le amah a ki-uk zo mahmah, lungdamna tawh kidim tawm e. Ki-uk zo mahmah in lungdam mel lo, pai chacha den tam ei ve. Amah le amah ki-uk zo mahmah, daihna tawh dim den tam khol lo. Amah le amah ki-uk zo mahmah in mi tungah lungduai in it zo mahmah, mi hawmthawh ngei lo, tam het lo. No, tun na kicek uh ciang ken tua nei, tua nei ci pian ding na hi ve ua. A Lai Siangtho dan tak a vek a khatvei thu a om khawm hi ve. Maw, khatvei thu a om khawm hi. I vekin Kha Siangtho tawh kidimin gah leng a nak nop ding dan. La ki-uk zo mahmah ding. Mawhna in hong nawk ciang kizosak lo ding. Ai a la mi mawhte la it zo mahmah ding. A gengen khong pang lo ding. It zo mahmah ding. I deihdan lo om ciang a lungduai pen a pang zo ding. A nak nop ding dan. Maw le. Tua hi ve Pasian nuntakna a geelna, tua bang nuntak, life as God intended i cih pen. That's how God wants you to live. Full of joy, peace, love, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Because it's the fruit, it's one thing. You are supposed to have all together if you have the Holy Spirit. That's the life God intended for you, young people. It's not the fruits, it's fruit. Hih teng khempeuh a gah khawm ding Pasian i nuntakna a geel hi zen ve aw. Tua ding a hong suahtaksak a, Pentecost ni a Kha Siangtho hong piak hi zen ve aw. Kua deih lo tam ding mawte. Huhpa aw, hong huh inla, hong gah zosak in. A sia mah hi hang ei, fallen hi hang ei, a tuk Pasian mai cing lo mah hi hang. A hang i cin loh mana i thuak ding teng Jesu in thuak khin a, hong suaktasak khin hi. Hi maw, hi tel leng maw, a nop dan pen maw. Nungkal a i gen na phawk lai uh hia? Sumbawl thu um cih khawng i gen na thei lai uh hia? Bang teng a lei gen? Gawlgui dawk leng kiko koi maw guai, nung mangngilhsak lawmlawm uh leh. Sumbawl thu um, sila thu um, le ta banga thu um i ci ve maw? Tuning kikhawm cilte, sumbawl thu um i cihte pen maw? Pasian pen ATM dana zang nuam, thupha deih ciang bek aw Pasian kiang tai. Cidam nop ciang bek aw Pasian kiang tai. A zi them khat a lungduai ding a deih ciang khawng bek thunget hat. Ci dan. Pasal teng a lungduai takpi dan a maw. A deihna khat om ciang bek a, a kha mite i ve sumbawl thu umte pen. Tua lo, sila thu umte pen, sila banga om khukhu den Pasian inn sungah maingal thei lo. Gamtat ding bekbek sawmin a pa tawh kithuah khop sawm ngei lo maw. Martha dan piante. Topa khephung a tu ngei lo, a sep ding bekbek a zongzongte. Ahi hanga ta za a nei thu umte hi leuleu le ta banga om hithiatte. Charles Spurgeon in a London a, Charles Spurgeon gentehna hoih mahmah nei in a, London kumpipa ni khat a huan ah a vak le a huan cingpa va tai in, kumpipa aw, carrot gol mahmah khat va tawi dan hi ve. Nang a dingah a lim thei pen ding ci a hoih taka ka huan pen puahpuah in a, a ci a hoih thei pen dingah ek lei khong pen ka bawl ciang hih carrot a hoih luang gah hi. Hoih na sa hiam en sin aw, a cih le kumpipan en in a, hoih takpi mai, nang huan hih zah a neu pen hih cia suah theihna hi leh, eka 40 val hong pia ning in, nang a dingin na ut ut cing in, a cih leh lungdam lua e. A kiangah a sakol cingpan na za kha. A zak ciang zing ciang kumpipa hong pai ciang a sakol cingpa in, kumpipa aw, en dih ka sakol. Nang a dingah ka cing hi. A sam zong nisim ka hiat hi. A khe zong ni na bang lo ding a hah gige hing. Hoih na sa hiam cin a sakol cingpa pen in, tua bangah na kep hoih pen sakol cin nading eka 40 nei in a ci ding a lamen pen. Zani ka kiho nau zan ahi ve maw. Hoih mah e, ahi zongin ka vak nading om cin paisan ci. A masa pan a kumpipa ding a hih hi. A nihna pan amah le amah ding kihih hi ei. Jesu nei ka hih man, Jesu hang bekbek hell pan suakta ta ding ing a, Jesu hang bekbek Pasian maipha ngah ding ing a, cih i kitheih khit ciang gamtat hoih i ut kei leh, tua ma i gamtat hoih sawmna khempeuh pen Pasian a ding hi lo, ei a ding na na hi gige dan ahi ve. Ang suakta ing ei, Jesu in dan khempeuh hong puaksak khin. Cih thei gegu a Kha Siangtho nei ka hih man Topa dingin a cite bek mah in Pasian a ding a sem kha pan e. Tua ahih kei leh angsung theihna viveivei Pasian nasepna nangawn zong. Maw, a kitel hia, a tik lei hia, a ia bang. Tik lei la lawm maw. I zanin gensian lai leng pseudepigraphy, Peter te tangthu kiphuak tawm khat, i Peter mau hi zel ve ei pawl a. Ko hi lai a Peter ngai mahmah, amah ei mah bang thithet in maw. Topa Jesu in ah, mualtung kahto ni ei, suang khat tek hong pua aw, a cih leh Peter in suang neu keukau khat pua e. A dang tengin a lian pua. A mualtung a tunto ciang Topa Jesu in a suang pen moh suaksak ahih ciangin ne liahliah in Peter neu cik pha. A zing ciang kumsuk ding uh ciangin Topa Jesu in ah, suang hong pua aw, ci leuleu. Peter in a gol mahmah khat pua. Pai latlat, Galilee tui li kia tun cia tui sungah pai va le cin paisak lel tak e. A Peter gim mahmah. A kigen nop tel lel uh te mawte. Peter in kua dinga puak a leh ama ding, Jesu a ding hi kha lo. Kei Jesu in Pasian dan khempeuh pan hong suaktasak ta cih i kitheih khit ciang maw, Topa dinga i gamtat hoih, i sep hoih pen angsung theihna hi loin amah i it man, amah i zahtak man, i ngaih man hi ta hi ve. Tua ma dong pen angsung theihna khempeuh hi. A hoih i sep i cih pen zong ei kikhualna in ahi leltak, Pasian focus na hi nai lo e. Tua hanga Topa nang bek mah hong it, hong ngai ing, hong kingai zosak in i cih ciang gah kisuang thei pan maw. I tawpna i zawh nadingin ah nungkala pen mangngilh kei ni. Ei bangci bang Khristian i hi a leh, sumbawl Khristian i hi hia, ke sila Khristian i hi hia, ai kei leh a suakta Khristian. Na nuntakna koi mizia pen Kha Siangtho nei na hih leh, koi pianzia pen antam na pia leh, kha gah a gah pianzia pen maw, ai kei leh Jesu in a sihsak khit i mihing lui pen koi pen mun i lasak zaw a? I theih loh kal mun hong la nuam mahmah hi. Mun hong la nuam mahmah. Tua hang abide in me, kei tawh nong kizop uh leh a cih pen, ei pau in abide pen bang a hoih pen tam maw? Kizop cih ciang va kizom pak tawh kibangsa lua in. Sia Pau Lian Mang in bel tua hong lehthak pen ah, kei tawh nong om kip paisuak uh leh ci ven. Abide pen om kip ci ven. Abide cih ciang, cia va kizom hilhial den cih kammal ahi ve. Kei tawh nong kizop hilhial det uh leh gah na suang ding uh hi ci in. Topa tawh na kizom hilhial den leng, ei hanciam kei kul lo, dena kha gah teng hong gahkhia pong ding ahi ve. Theih loh kal a itna khong na na hau peng pang pong ding. Peuh na lungduai mahmah ta pong ding. Peuh na citak mahmah dep ta ding. Peuh i ummawh sang ei le ei khong na na ki-uk zozo maw? Kha Siangtho in hong gahsak ta i cianga Jesu tawh i kizop man. I zawhna, do you believe God's will done on earth as it is in heaven on earth now? Gelhkhial gawp hang ei, kinawh luai ni, beginning with you. Tun vantungah lei, na deihna kicin mah bang leitungah hong kicing ta hen cih pen dena kha gah teng zong hi pah hi. Tua pen tun Pasian in vantung i ngak kul lo, nang nuntakna pan ta cih i um hia? Topan na nuntakna a gelna pen mimawh hi mah teh, tua pan hong tankhia, hong suaktasak a, Kha Siangtho nei a, kha gah a gah dingin Pentecost ni hong omsak hi a, a gah kim zo tek, Topa tawh i kizop manin a gah kim zo tek ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen.